Iyo, Yah. Amak kama? Indak tahu doh, Yah. Ayah ka pai ka ladang dulu. Tunggu santa, Yah. Kok batanyo amak, kecek an ayah barangkek yo. Iyo, Yah, elok yo, Yah. Datuak, ah. Ma, Datuak. Hei, Robi. Dari ma, Robi? Dari Porak, Tuak. Ma, Datuak, ma, Datuak. Abi, Abi. Eh, Datuak bako tu? Ambo ado carito ciek, ma, Datuak. Apo, urang yang di sabalah rumah tu, ma, Datuak. Ha, baa? Lah basagurumeh nyo, ma, Datuak. Ah, jadi, ba, caritolah dulu, ba, tinggalah kadang. Ah, jadi, ma, Datuak. Jadi, ba, carito. Tu sangok den nyo, ma, Datuak. Lah payah den malorai. Inyo basagurumeh nyo, ma, Datuak. Itulah. Induak-induak ko lai nan apak-apak nyo ko. Induak-induak, Tuak, induak singo, induak rimau, Tuak, samo sajo, Tuak. Aduh. Itulah namonyo nih. Induak-induak. Ya, duduaklah dulu, Robi. Ah, jadi, ma, Datuak. Ah, baa dek sampai tajadi nan model itu? Ma nan dipacokannyo dek induak-induak? Nyo biko, ma, Datuak. Aden kan pulang ka parak, ma, Datuak. Ya. Jadi lewat den di rumah si Junah, ma, Datuak. Ya. Tatahu lah basagurumeh si Junah, si Roy, ma, Datuak. Den tanyo si Junah, "Manga kau, Junah?" kecek den. "Si Roy ko," keceknyo, "laki den digaduah-gaduahnyo. Tu lah basagurumeh nyo, ma, Datuak, den tolong, ma, Datuak, den lah payah den malarai, ma, Datuak. Diagiahnyo ka den duit, ma, Datuak. Tabungkang den, ma, Datuak, ndeh, tolong, ma, Datuak, baa caro den, ma, Datuak. Ndeh, ma, Datuak. Tunggu cocah dulu, ma, Datuak. Solai lah pisok sabatang dulu, ma, Datuak. Ya, marakoklah, marakoklah. Ko korek api. Ni ado korek api. Solai ciek, ma, Datuak. Ah, batanang, batanang. Sakik bana kini tu? Lai ndak sakik bana, Robi? Hah, lah agak bisa mangok, ma, Datuak. Ah, kini ma nyo nak urang tu? Ai, di rumah, ma, Datuak, tabah lah kini di, ma, Datuak, lah payah, ma, Datuak. Tolonglah salasai ni, ma, Datuak, molah ka situ kito sabanta, ma, Datuak. Ah, waktu Robi pai dari situ, masih Masih baguluang, basagurumeh, ma, Datuak, lah basapokiaknyo, ma, Datuak. Nan jadi masalah dek urang baduo ko, ah? Cemburu, ma, Datuak. Keceknyo iko si Roy ko diambiaknyo si laki ko, ma, Datuak. Ah, nan maambiak si Roy ko? Ah, iyo, siapo cako, ma, Datuak? Si Junah. Junah. Yo. Junah nan maambiak laki si. Ah, iyo, itu keceknyo, ma, Datuak. Jadi si Roy ko nyo ndak tarimo. Copeklah, ma, Datuak, tengok sabanta, ma, Datuak. Salasailah urang tu, ma, Datuak. Si Roy gata, laki urang nan bagaduah-gaduah. Tandak ado laki-laki lain, tabah. Antah apo cako. Eh, kama lah laki den tu, yo. Deh, kama lah laki den ko kini, yo. Mancari lah laki den ko. Woi, woi, kamarilah kau. Gata kau laki den kau gaduah-gaduah. Jan kau kecek gata, ah, jan kau kecek gata. Laki kau nan gata, jan kau kecek gata. Ah, kecek kau, ah, jan kau kecek gata. Kecek kau, kecek kau. Capek lah masuak ah! Weh, mano den sakau? Kau kali jan kau bawa-bawa kau. Ujan lagi kau ah. Ha, duduak kau siko. Duduak. Duduak siko. Kau baok-baok kariah den ko. Kecek kau kariah iko ko, ha? Ndak sambarang urang mambaok-baoknyo doh. Lai ngarati kau? Kanai talaluan urang ko, ha? Tujuah turunan mamintak ko. Payah den nyo, paniang den ko. Manga den nan salah, ninyo nan salah, uda salah lo. Jan ajo lah uda salah. Eh, baik kau den. Kamari lah kau lu, bacakak, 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 bacakak. Eh, den uda salah, den ndak mau ngomong, den dah. Malu aja urang uda salah, den. Antok kau, antok. Danga urang sakampuang mako. Suak salasaian apo ko masalah ko jo mamak suak? Ndak. Den ndak mau ngomong, den dah. Yolah tu antok lah kau lai. Aden se nan uda salahkan. Yolah tu antok lah kau lai. Danga urang sakampuang mako ko. Iyo, jan aden se nan uda salah. Suak salasaian jo mamak suak. Jadi. Tok lah kau lai. Eh, ndak tanang ati den ko. Si Roy je nan takana. Kama lah laki den ko kini ko, eh. Eh, kama lah laki den ko kini. Lai ndak maintai-intai si Roy lo nyo kini ko. Ciek, nampak lalaki ni? Ndak? Oh, iyolah. Uda, di ma Uda? Oh, Uda! Deh, lah sajauah ko deh mancari, ndak jo sobok doh. Ndak ka sawah ni yo. Nampak Uda, Diak? Ndak ado doh ni. Ndak ado nyo di sawah nampak? Ndak ado doh. Urang di sawah baduo se lai. Ari lah tangah ari lo ha. Oh, iyolah. Ka ma ni tu? Caliak dulu lah ka bawah dulu. Ah, iyolah. Ni, ka ma tu ni? Oi, Uni mancaliak Uda ka sawah. Lai nampak Uda ndak? Manga mancari ka sawah tu? Lai nampak Uda? Indak. Eh, lai mah. Sinden nyo ko nampak di den nah. Manga Uda tu, Kiun? Yo ndak tahu awak doh ni. Ah, iyolah. Manga ndak ni caliak, Kiun? Bialah, ni caliak lah dulu. Oh, iyolah. Anek badan wak ah. Baniah alun batengok lai doh. Roy! Yo, Da. Kamari lah kau dulu. Manga, Da? Ya, kamari lah, duduak siko lu ah. Jadi. Ado, Da. Badan Uda dak sanang lah. Baniah alun mancaliak lai doh. Parak ciek. Ka pai mancaliak baniah ka apo lah, ka sawah. Kini, Da? Yo, kini. Angek. Badan Uda panek-panek ah. Deh, Uda. Nah, jadi. Ka sawah dulu ka parak, Da? Ah, sakalian tengok parak dulu, baru ka sawah. Ah, tu yo. Caliak baniah. Jadi, Da. Deh, itek limau lai banyak. Tapi banyak lo nan dek jarum. Banyak lo jatuah-jatuah. Deh, baa lah Uda ko manyemprot limau ko. Deh, ndak pado nan masak inyo. Kalau caliak urang tu, Mak Datuak. Inyo di ma kini ko? Di rumahnyo tadi, Mak Datuak. Deh, itek limau lai banyak. Tapi banyak lo nan dek jarum. Banyak lo jatuah-jatuah deh. Deh, baa lah Uda ko manyemprot limau ko. Deh, ndak pado nan masak inyo deh. Banyak nan lah laku Uda gini, ha. Bilo lo ka panen iko. Deh, putiak banyak tu, bubuk ka bawah. Deh, rumpuik indak tacabuikan. Limau indak. Oi, Rai, di siko kau, ye? Hah, manga juo ka di ma laki den kau suruah ado? Ah, den, den, den. Ndak salah, awas kau. Adeknyo kau. Awas kau, dengar kau betul. Awas kau. Lah, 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 lah. Ah, kini bitu. Ah, imbau mamak kalian datang ka rumah amak. Beko, ka rumah amak Datuak. Nah, imbau bawa mamak kalian. Bawa laki kalian. Nah. Awas kau. Lah, ndak ado. Adeknyo nan salahnyo baru. Ndak ado masalah. Alah tu. Ndak ado masalah. Pokoknyo bawa mamak kalian ka rumah. Eh, alah tu, acah abiak kampia dah nah. Alah tu. Eh, kalian tahu ndak? Manga ko? Potang, Tek Junah bini Iro. Manganyo? Bacakak nyo baduo. Di mano? Iyo, di dalam. Ado di sawah patang nampak, mah. Nampak dang tu. Iyo, mah. Bacakak nyo tak untuang lah ya. Awak di tangah limau nampak dak? Ado urang malarang. Iyo, tak an bacakak nyo. Ado ndak lah kan. Tentang bacewek dak? Antahlah kok manganyo. Eh, bacakak lah kojo. Manganyo. Mano manang? Tak tahu den. Awak nengok sampai sudah. Eh, ndak, ndak, eh, sakik bana kena. Aceh. Paja ko manga galak-galak, wah. Eh, potang tagiah lah nengok ye. Samo ado di sawah mah nampak. Palestina dan Israel kan? Iyo, iyo, cokak ni potang. Mantap. Untuang lah yo dilarang ni dek atuak, yang pisauan cabiak tu ah. Belakang sawah atuak tu. Nampak sawah dalamnyo. Kolornyo nampak. Eh, aneh gini. Mamak, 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 mamak. Turun, turun, turun. Tahu mak tak? Tentang Tek Junah jo Ni Iro. Bacakaknyo. Jan cakak. Tek Junah jo Ni Iro. Junah jo Iro. Yo. Mamak dan mamak surang. Ayo. Anu tajadi. Bacakak dalam parak limau. Tu baliak kito bacakak. Tahu kami tu. Yo. Sumenyo baduo. Model cakak Palestina. Untuang ni ado datuak mah. Lain tahu mak. Datuak yang saruang cabiak. Datuak yang saruang cabiak malarai tu. Cabiak yang saruang nak malarai, mak. Tibo tengok datuak tu. Iyo, iyo, kalau nak patah tulangnyo, mak. Oh, udah itu kita temui datuak orang saruang cabiak. Wah, bela, mak. Bela, bela, mak. bara? Abang Mak Yakuik. Oh. Ma, Mak ko. Mak sini ah, maso pisau. Oh, ditu, Mak. Nah, Mak. Oh, ha, maso pisau kena. Ah, ko gerangan makan sampai kamari. Ko, Mak. Aduh. Lah, lai danga kaba, Mak? Danga kaba? Kaba tadi. Si Roy, itu si Juna. Ah, iyo. Sampai anak-anak mangadu bagai ka Mamak. Ah, itu tu baa caro lai, Mak? Kalau caro model itu, ah, cak ko. Apo salah? Kito temui salah Mak Datuak untuak manyalasaikan masalah mereka. Ah, nak iyo, Mak. Alun sampai dek aka Mamak untuak manyudahi masalah mereka tu. Yo, ka dapek capek nak yo, Mak. Ah, baru tu. Yo, bia salasai capek masalah nak urang ko. Yo, jaleh lo urang ko baa tagaknyo. Ah, jadi, dah dulu itu, cak mana? Si Roy, wah. Hei, Roy. Iyo, mari lalu. Kamari, Roy, lai. Ndak ado doh, Da. Bataduah lah siko lu, ah, hari ujan. Iyo, ndak. Duduak lah siko lu. Duduak lah siko lu. Suak lalu. Baa caro manutuik payuang ko, Da? Tutuik se lah. Ado doh, Da. Ah, cubo masuak, cubo masuak. Ah, carito kini ko, Da? Ari ujan bataduah. Kamari, Roy. Ndak ado doh, Iroy ka pai mambali gulo rencana. Oh, pai mambali gulo, Iroy. Ma, Uni Junah yo, Da? Ah? Oh, padiam se lah inyo. Iyo, beko. Padiam se lah inyo. Iroy takuik, Iroy, Da. Beko, Iroy di rumehnyo lah baliak bek patang. Ndak ado urang tu. Yo, baa lah dek Uda tu, takuik Iroy, Da. Malu Iroy, Da. Geser lah Uda saketek, jatuah Iroy beko lai ko, ha. Ko lah sapu lah maambek Iroy. Tambah lamo tambah manih Iroy nampak dek Uda. Malunyo Iroy di tanah, Da. Alah panyakik limau ko, ko. Banyak bajarum mah. Iko yang dikarajoan ayah salamo ko. Deh, sia tu? Caliak dek Roy ko, eh. Oh iyo, kecek urang kampuang mah. Oh, parak, parak, wah. Pemuda sado, wah. Iyo, geser lah Uda saketek. Selingkuh nyo etek tu jo. Jo sia tu? Jalan lah. Ndak ado, ndak ado urang tu. Indak tak. Astagfirullah, lah gaek-gaek baselingkuh juo lai, ndak tahu. Anak bagai banyak, bini ditinggaan di rumah. Kok Iroy, Da? Ah, itu. Deh, geser lah Uda. Ndak, ah, itu. Deh, malu Iroy mah. Manyo tu? Ni dakek-dakek bana Uda. Assalamualaikum, Mak Datuak. Ah, baliak lu, Mak Datuak. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Ya. Yo, yo, Mak Datuak. Dari rumah, Mak, Mak? Iyo, dari rumah apak kau. Lai tahu, Mak, ndak? Ha. Tadi den nampak lo baliak. Tek si Roy jo Mogek bacewek lo nyo baliak, Mak. Ondeh, lah baulang lo baliak tu. Den nampak den tadi, Mak, den baliak parak, Mak. Deh, iyolah mangecek den tadi tu, ha. Iyolah, den beko yang ngaduan ka ayah, Mak. Ayo, kau kadualah ka ayah kau, iyolah baliak, yo. Yo, Mak. Adi. Sikol, Mak. Yo. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Ya. Ya, lah baliak? Alah, Yah, Ayah, banyak bana basamek apo, Yah, limau Ayah. Ndak Ayah pompa-pompa doh, Yah. Iyo, patang jo lupo tu. Yah, tadi, Yah, pas di parak limau. Ya. Awak nampak tek si Roy, Yah, jo si Mogek, pai bacewek lo nyo baliak, Yah. Dari parak Mogek tu nampak awak kaluanyo, Yah. Alah, lah baulang tu baliak, yo. Ah, bitulah. Untuk jelasnya. Iyo, Yah. Ah, jadi nanti ayah yang mengurus. Jadi nanti Kito salasaikan ajo, dipanggia mamaknyo. Oh, iyo, iyo. Di rumah gadang awak. Ka dalam lah, Sonia, leh. Bialah Ayah yang ngurus. Adi ya, ka dalam kamar ya. Ya. Eh, apo lo nan maambiak yo? Oh, Moge! Moge! Oh. Ayo, Pak. Lai di rumah, hang? Lai. Masuak, Pak, masuak, masuak. Ayo, jadi. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Apo kabanyo, Pak? Suruah ke lah dulu. Ayo, duduk. Duduk, duduk, duduk. Biar dia cek dia, dia. Ya. Yo, sia surang di rumah, Moge? Ah, lai jo si Juna, Pak. Oh, lai. Lai. Juna? Yo, Da, sabanta. Yo. Ah, baitulah, Moge. Waang kini ditunggu di rumah, di Mak Datuak, di rumah godang. Ah, apo kaba tu, Pak? Yo, ang bacokak-bacokak se karajo bini ang tu, ha. Ah, jadi beko. Kau leh. Bacakak je baru. Ha, beko ditunggu di rumah godang, di Mak Datuak, sasudah magarib. Ah, jadi. Lah. Beko kan? Ayo. Jadi, jadi. Jan lambek-lambek ang. Jadi, jadi. Harus ang tamui tu. Jadi. Iko bini ang ko lah payah mangecek. Ndak bisa diaja nampaknyo leh. Ah. Masalah, paniang dek kau. Yo, dah ado adiak dek paniang nyo. Ah, minum lah lo, Pak, ah. Ndak sajuak tu lah urang ko. Ambiak lo nyo, ha. Alah, waang ndak mangecek. Kanai dah lah, dah. Ah, waang kuyak bibia dendang lah. Eh, itu pulang lah, Den, leh. Iyolah, ni, dia lu lah. Biarlah tu, biarlah awak. Den, den lah, lah. Eh, lah. Lah, dia. Mak den jang. Jan lupo beko tu, ah. Manga? Kan kecek engkau. Hei! Talingo ang sarang kambang tu ko. Tadi manganga ang. Manganga sang talingo tu ko, jang. Ayo pulang lah tu. Ayo pulang lah, pulang, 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 pulang. Biarlah, biar beko. Siapa kira? Yo. Jadilah. Ah. Ah. Assalamualaikum, Mak Datuak. Waalaikumsalam. Tanyolah, Robi. Yo. Assalamualaikum. Ah, lupa lo. Nah, duduaklah, Robi. Yo, Datuak. Mano anak urang tu, Datuak? Ah, kita tunggu sebentar. Tadi lah barangkek, siko kironyo awak lah dulu nan tibo. Ya, biaso, kita tunggu-menunggu. Nah, jadilah, Mak Datuak, kita tunggulah sebentar, ya, Mak Datuak. Ya. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Waalaikumsalam. Assalamualaikum. Salam. Tinggallah sikonyo. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Duduk. Sonia? Yo, Yah. Ambek aia, yo. Kito ado tamu. Baa dek ka talambek kalian tibo? Ada. Hah? Eh, ujan tadi tu, Pak. Ujan? Ah, kami indak. Kami sumbayang dulu lah. Iyo, tadi kalian bajanji, kalian dulu yang tibo ka rumah Mak Datuak. Kironyo aden dulu yang tibo. Ya, itu yang biaso. Dulu kudian tu biasonyo tu. Jadi, bialah, nan ujuik mukasuik kito kalah sampai namonyo inyo labiah tibo. Ya, kito mulai sajolah. Yo, kini jadi awak lah tibo di rumah Mak Datuak kini. Kito dongalah dari Mak Datuak baa nan ka rancaknyo. Ya. Oh, Mak Datuak. Iyolah. Mangkonyo Mamak Junah jo Mamak Iroi dipanggia kamari untuak maadap Mak Datuak. Yo, tantang kajadian nan lah tajadi mako. Kok malu namonyo, tantulah malu kito anak kamanakan kito bi bacokak dek mamparabuik urang laki-laki. Jadi, untuak kalanjutannyo, mungkin paralu kito mupakati, baa lai ko. Tu nak mintak pandapek dari mamak si Iroi ko, jo mamak si Junah. Nah, ka kito pangan ko panyalasaiannyo. Wak ndak ado baok mamak doh, Pak. Mamak awak ndak di rumah doh. Aden ndak tarimo doh. Adiak den digaduah-gaduahan dek paja ko, ah. Ah, manga den? Awak ang nan manggata ka adiak den. Iyo, kan manggata inyo, ndak ado, ndak ado manga den. Oh, kan itu Da, yo Da. Alah tu, alah tu, alah tu. Aden ndak talok den lai, di parak kalian bacakak di siko, bacakak juo, sabalah. Awak di muko rumah Mak Datuak bagai ko, ha. Ado itu tuduhan je Da. Ndak amuah, ndak amuah, tunggu, sabar, sabar, sabar. Waang sabar, waang sabar lu. Yo, laki den ndak salah doh. Kau anto, kau. Ancak kau anto. Maaf, Mak Datuak, model iko lah. Ah, model iko lah nak kamanakan tu, Mak Datuak. Iko nakan marapo-rapo tu di rumah ko. Ba, Mamak tarang lah, Mamak. Ko inyo manggatai ko anak ka adiak, ba. Ah, bitu tadi masalahnyo, Mak Datuak, eh. Ya. Patang tu, kato awak bajalan pulang dari parak, ya, adolah anak-anak mandakek ka awak. Ya. Dikatonyo, si Iroy jo Junah bacakak. Ya. Ndak lamo sudah itu, datanglah si Nakan. Waktu itu awak sadang maacah-acah pisau di parak kan gitu. Dikeceknyo lah dek si Nakan awak ko. Itu takajuik awak. Ya. Mandanga itu, mangkonyo awak mintak saran ka Datuak. Ya. Baa solusi masalah kini ko? Antaro si Junah jo si Iroy bacakak. Nah, jadi dalam masalah iko, lai namuah kusuk disalasaikan. Kito mancari aia nan janiah, sayah nan landai, manuruik adat. Mangkonyo diimbau ka rumah ko, yo, supayo iko bisa salasai. Karano lah banyak laporan-laporan ko lah gilo bacokak sajo. Yo. Nan bapacokakan, yo namonyo apo, tantu padusi, tantulah bakapanjangan jadinyo. Jadi, kito mamak samo mamak, nan ambo sabagai niniak mamak, tantu ingin jan ado kusuk dalam nagori, Ah, yo. atau dalam kampuang kito ko. Tolong dijawab sajujurnyo. Yo. Dek lah banyak tuduhan, terutama dari Junah ka si Roy. Iyo ado hubungan jo si Roy? Indak ado dek, Mak Datuak. Itu cuman fitnah-fitnah dari masyarakat sajo, Mak Datuak. Yo, kalau model itu, ikolah prasangko buruak nan ka manimbulkan masalah yang Itulah ko si, ko lah tiok malam lah ajanyo ko, Mak Datuak. Indak ado udah itu, yo. Baa, yo bana batua kecek, oh, supo. Iyo, ndak ado, Iroy cak itu. Doh paja ko senyo. Barek sampai bacakak bana kalian. Tah, sadang maambiak limau awak, di rumeh-rumehnyo awak, sadang nyiram bungo awak, di heboh-hebohnyo awak, dikecek paja gata lah, paja iko lah, paja iko lah. Kalau mak si poruk bisa mangecek. Kini kalian lai namuah dibantu apo? Lai. Abah, Mamak si Roy. Mantap bana. Ha. Yo. Bah. Yo, Mak Datuak. Salasai ni, Mak Datuak. Lai sapakat kito untuak manyalasaikan ko? Lai. Lai. Ini bitu. Untuak jan tajadi juo, kok biaso si Mogek lalu ka muko rumah si Roy, kini arahan ka mudiak bajalan. Bitu juo, tibo di si Roy ka bajalan ka pai ka sawah, ka ilia, kini malingka bukik jalan ka mudiak. Ah, itu panyalasaian itu, kaputusan kito. Kok tajadi juo namo iko, ayo kito bawa ka ateh balai lai. Jadi, kalau indak juo, namuah ado salasai kok ka baulang juo, ah, sudah ko, yo dipanggia kalian ka balai lai. Di situ hukum adat ka balaku. Lai namuah itu. Nah, lai namuah. Pulang. Mak. Itu lah, rumput lah panjang-panjang. Nah, banyak lah dok buah tu tadi ko. Nah, rambah ajo lah ko. Ah, jadi mano tu? Ayolah, panjang rumputnyo mah. Oh, betul. Ah, iyo bana ko, dak amuah nyo kodong buah limau ni deh. Woi, si Roy, ari lah baguruak-guruak, kau pulang lah lai. Woi, Roy. Ih, Roy, pulang lah lai. Hei, pulang lah, Dik. Eh, tolonglah Iroh, Dik. Udah, udah nyuruh Iroh pulang, se. Jadi, jadi, ah, udah tolong, Dik. Aduh. Masa di siko dah? Aduh. Banyak lai dah. Banyak lai alah-alah. Alah, mari cari suak lai. Lah. Eh, itu jatuah. Ondeh, manga kalian macam-macam. Lah, 5 juta. Juta. Alah, alah tu. Tolong, tolong, oi. Tolong, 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 tolong. Tolong. Deh, di siko dia lagi ronyo deh. Siko dia bacakak. Siko dia bacakak. Siko dia bacakak. Oi, manga urang tu? Macam mana? Capek dah. Aduh. Tolong, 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 tolong. Hai, tunggu, hai! Ada tingga! Hai! Hai! Tunggu! Tunggu! Tingga! Hai! Hoi, tolak tu, tolak tu, ndak mangarati kalian ni kecek malam. Yo bana ndak mangarati kalian tu. Tolak tu.